Kesan-kesan masyarakat Pak Camat, ya, ada nak nagih nangkil Pak Camat niki, prabekel munduk temu rauh jagi mbak ngadap, kéto ya ajudan. Itu masih bupati ngelah ajudan, gubernur ngelah ajudan, presiden ngelah ajudan. Kéwala titiang nunas sepura pang banget. Biasanya ajudan camat lebih aéng kén camat. Ajudan bupati lebih aéng kén bupati. Niki ya berekel takonin sih kebiasaannya begitu. Titiang nunas pura pang banget mangku sampunang kénten. Baru raga dadi ajudan Betara, raga aéngan kén Betara agem. Liu jero mangku titiang ané sapunika, mudah-mudahan riki tan wénten. Yén wénten sampun marah kén tiang yén. Koreksi diri sendiri. Oh, jumah tiang mangku tiang kéto. Ku dalem. Dia nyapuk kadi aku. Kadén ragan ngelah pura, kéngkén kena ragan kéto. Gak boleh. Pura niki bukan milik ragan mangku. Niki milik Désa Pakraman. Raga supir kan niki, supir pura. Désa Pakramané ngangkat. Melalui bendésa adat, Désa Pakramané ngangkat. Élingan. Nika adalah supir raga. Maka dari itu, sapunapi ja bunyin prarem raga awig laksanang nika. Ampunang lempas apa yang boleh, apa yang tidak boleh. Yang tidak boleh lagi, nggih. Mangku dilarang kena penyakit aib. Pasti ja kemong satuan. Ja kemong satuané. Dan kéto ada maksudné. Dadi masih kemu lakuan. Iraga sing dadi kena penyakit aib kéto. Apa bin mangku? Ané sing dadi kena penyakit aib, yang dimaksud dengan aib, angkuh. Ah, nika angkuh. I niki iri ati. D niki dendam. Dengki, to sing dadi. To madan penyakit aib menurut Hindu. Ah. Ya, nika, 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 nika. Yén sampun maudeng putih kadi ragan mangku, nika pakaian sampun mencirikan bahwa iraga putih. Putih niki maartos suci. Niki maudeng putih, mabrongkos nangka. Niki mabrongkos nangka. Nika pakaian pemangku, kewaca putih. Wastra putih, saput poléng dadi, kuning dadi. Saput poléng simbol keseimbangan. Maka tiang saput poléng. Karena titiang memberikan contoh keseimbangan kepada krama. Pemimpin wajib saput poléng. Keseimbangan. Mangku wajib saput poléng. Kalau liu nak lekang masaput poléng. Saput kuning dadi, masaput putih juga dadi. Kalau sing pantes yén mangku kain putih, masaput putih, sing ngenah masaput. Saput kuning, saput poléng, ada yang ngenah saput. Kadén sing masaput mangkunya, saru. Putih tuduh putih sing saru. Nah, mabrongkos nangka. Kan wénten seset niki di belakang niki nggih. Seset kan kuncir. Kuncir nenten dados melat menék. Pang melat tun kuncir niki di duri dan niku persyaratané. Kenapa begitu? Yén melat menék, koné itu dak berarti mangku nu kenyir barang nih. Oh, nangkil prabekel ke pura. Gék, duh pebain mangku tu. Johin ké toyo prabekelnya. Kéngkén. Nak kenyir anu nudang nah. Sepak minyanya. Boda gendan, ané dados pang niki, pang tuun laku niki. Kenyir napi, simbol napi nika? Berarti barang mangku suba lepyok. Kayun mangku sudah melat ke bawah, melat ke damuh. Ten ja melat menék kantun. Artinya ten rengas pemangku bung melunduk. Sekadi petapan padi. Semakin berisi, semakin merunduk. Kénten artiné melat tun to. Abo kebuang laku jeg lepyok ora barang mangku. Oh, itu. Niki. nika sareng sami nggih. Nah, nika. Pang uningin nika harusnya nggih, mboh lantas raris kénten. Mangku tan wenang ajejudén. Main judi koné sing dadi mangku. Masuk akal masih dadi main judi. Coba makeles. Kan misi bin apa bin memacan-macanan. Apa misi bin meceki. Oh. Kandang. Nas kelem mati. Oh. Amahku, amahku. Oh. Tuh macan-macanan tuh kan gitu. Macan-macanan nyongkok jak nik-nik mangku. Amahku, amahku, amah, amah, amah. Gitu. Ni mangku nak amah-amahan. Tuh kranana sing dadi. Di samping momotohin, yén suba liu kalah teka jumah bisa kurené amuk karena kalah. Nika, nika, nika. Nika, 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 élingan niki. Karena ndak boleh ajejudén, mejudi, momotohin koné sing dadi. Makanya yang benar, momo itu dikendalikan. Harus bisa mengendalikan diri. Nika jero mangku. Ah, boh kénten? Ayu kita ungguaning ring warung Banija Karma. Niki di swadarmaning pemangku niki, lontar kapemangkuan mungguh. Banija Karma puniki jani adana kafe, warung remang-remang. Mangku koné sing dadi ke warung remang-remang, nyaru-nyaru. Tetapi parisada, majelis madya membolehkan. Nggih, jeg mrika ja béjang. Yén wénten pengoloman tundéna melaspas kafe. Oh. Si cocok tuh, Gu. Iya, mani yang ngulemin mangku tundéna melaspas kafe. Tongos esek-esek to. Ya kemo boy mangku. Ya pasti barak sarén. Bisa metumpuk lima, metumpuk dasa barak to. Karena to kan proyek to. To kan bisnis to. Oh, sing tidak mungkin begadang sarén. Maka rejek sebuah PD mangku yang kleneng itu. Kita ku, kalau surut kita dubin kemo. Oh, subin kemo dengklap, dengklap itunya kemo. Atau kewa. Oh. Oh. Nak barang mangku jumah patuh ja barang di tuku. Gari ja preksa barang yo, apa ba apa ada barang yo ditu gelahang. Barang raga jumah gelah, aduh, ngono gitu. Oh, apa aja tuh ada nih gitu. Makan itu apa gunanya? Apa gunanya nolih barang nak lén? Patuh kita. Nika semeton sareng sami nggih. Nah, nika sampun raris jero mangku mangda bisa napi linggih uning linggih manut tata, tata manut linggih. Nika kesimpulan. Tata manut linggih, linggih manut tata. Mangku pinaka toya di ulu, di buka, di ulu. Pinaka ulun suwi dane. Kalau toya di buka niki kutek. Teked ke uma teben kutek. Nika artinya, kalau mangku niki kotor pikirannya, maka akan berpengaruh kepada desa Pakraman. Desa Pakraman itu akan kotor, akan wung desa Pakraman. Makanya mangku sing dadi kotor. Harus tenang, harus suci. Koordinasi dengan serati harus baik. Koordinasi dengan bendesa adat, dengan bendesa dinas harus baik. Kalau tidak baik, akan berpengaruh kepada desa Pakraman. Oleh karena demikian, tidak mangku saja mabrata, prajuru harus juga mabrata, serati juga harus mabrata. Artinya, ketiga-tiga unsur niki harus mengendalikan diri. Jangan emosional. Perlu emosional, tapi perlu dibarengi dengan intelektual, perlu dibarengi dengan Spiritual. Makanya masyarakat Hindu khususnya pemangku harus mempunyai tiga kecerdasan ini. Kecerdasan spiritual, kecerdasan emosional, kecerdasan intelektual. Apabila niki ten mamargi, maka iraga menjalankan agama ini akan seradak seruduk. Tatwa, susila, upacara-upakara tidak akan mamargi semestinya. Contoh, iraga pas percaya kén Sang Hyang Widi, kecerdasan spiritual tidak dibarengi dengan intelektual, tidak dibarengi dengan emosional. Contoh, di Tabanan, to jumah tiang ten to di sebelah Bantas ada. Bates. Uli jumah tiang wénten ja 100 meter. Wénten punyan kayu gedé. Beduur. Misi apa adan té cedoding cedek nong to. Ané ngencah, ané sing ngencah-ngencah to. Medempel ribuan to. Ketel, ketel, ngencah nah to. Ketel, ketel. To koné tirtan Sang Hyang Widi to. Oh, hébat cenik-cenik dia to. To asoakoran. Asoakoran, megrudugan nak kemo nunas. Ngaba wangi misi sari. Gitu. Alih lantas plastik ke nik-nik, eh. Alih plastik ke nik-nik. Tatak ini ke. Nak jumah saja ada nunas. Betawa tu encah. Encah cereneng. Semung biasa masih alih kene gitu. Kan ngeltel yéh no. Sepalo sembengan wénten yéh no. Teko bunak megrudugan ngalih. 6 bulan kuda man pis 20 juta. 6 bulan sisan ajeng. Duh. Gitu, hebat aku sing cerdas. Sing cerdas intelektual. Karena suba masem masana to. Dua gia padung masem masana ni alih yéh di anu. Kene ni teroga ditu. Yéh di Pancor alih. Oh, gitu. Iraga gak gampang sih uluk-uluk. Ke nyamo Jawa kan gampang uluk-uluk. Dari balian bu ya di TV ya. Tahu ya di TV ya? Tak ada nak metakon tentang sak penyakit. Sing tawang tu nak sekana tu. Tiang makena keto, mesti ni jam tiang maseko. Di uli di anu, uli di Negara, uli Buleleng, uli Karangasem, uli di Pondok Temu. Tiang dari balian di anu, di TV ya. Ha, ni bangun, kring, kring, kita nelpon. Titiang para bekel Pondok Temu niki, Jero Wayan. Napi kepala titiang jaga bulan bu niki serayang seruyung masuk sing masuk apa niki? Napi ya niki coba niki deteksi. Ah, deteksi jarak jauh jadi. Oh, tiang ceritaan deteksi, kemik-kemik bu tiang. Apa sih orang gitu. Nggih, mangkin rasang mangkin. Sedang tiang terapi jarak jauh sapunapi, jero para bekel. Pih, hebat jero ni, Bu. Cek ilang, Bu, yang nganti ake. Coba nah. Ki, di TV to. Tu kena pengaruh ni lenan. Tu nak sekan itu. Tu ni gugu ini belog-belog menyau di Bali ni. Sekan itu. Iraga nak ngelah masih baliané sakti-sakti. Dah sing balian sakti Sang Hyang Widi sakti. Ah, balian ané apa dana? Ané manjur-manjur. Kalau raga sing percaya tekén iba pedidi nak kadang keto. Raga ke kadang keto sing percaya tekén kurenané cantik. Oh, bin kurenan timpal not cantik ah keto bin yo bakat lemesen kayak keto. Nika semeton sareng sami. Nah, nika patut waspadai niki semeton sareng sami. Niki ngiring koordinasi baik antara pemangku serati dan prajuri. Nah, sapunapi antuk ngrereh pemangku? Ngrereh pemangku berdasarkan keturunan. Yén pura mula ada. Yén mara ngaé pura, nyén ané ngelah tanah to anggon mangku, nyén dadi panitia ya wenang dadi mangku, nyén ngelah ide pertama ngaé pura ya wenang anggon mangku. Tetapi kalau pura sampun wénten, nika saking keturunan. Nika ampun makaungan yén makaungan kan. Ampun makengar ragonyen. Ampun makengar ragonyen. Aduh, kujang keturunan. Oh, tawang hasil mangku sileman apa, apa? Nyagerang uli sadin canang alih idup mangku sing ida. Lakar liu nak makelid dadi mangku. Kéngkénang mategul tanpa tali. Orang mategul, kalau sing tali yang negul, sepalan yang tali yang negul, si kijo-kijo sing nyidang. Nika semeton sareng sami ngrereh keturunan. Nika negatifnya. Yén magilir mara ya luwung cara jari prebekel, cara dia menes adat, onyo ngasanin. Jadi ya keturunan dadi mangku, juat beloh ya, juat bisa, jeg harus dadi mangku. Maka nika krama harus sadar, jangan nuntut magenep-genep kén pemangku. Pemangku pang kéné, pang kéno, pemangku mara belog mangku cacadin, bena taén nyekolahang mangku. Takonin nah diri sendiri, kalau ingin membuat mangku niki pinter, sekolahkan. Biayai dia. Kan gitu tanggung jawabnya, pinter. Ini sebelum sekolah man S1, S2, kata S3, mangku belog nu. Mara raga ngocet, kado cang mianin jeg tilah temonto kon. Ah, mara. Jani raga sing mianin apa, syukur nak nyak dadi mangku. Oh, syukur kan syukur nyak ya dadi mangku. Daripada cara di Penebel di Biaung. Mejugjag ngalih mangku, ten nyaman ngalih mangku. Karena anu okan cenik-cenik, ten nyak dadi mangku. Gerak-gerak kena tedun. Gerak-gerak tedun sing nyak masih. Nyak betaro ngalian tiang biaya ngonjok kalian panak doang. Panak tiang nak perlu biaya niki mesti sekolah, gitu. Nu cenik-cenik panak tiang. Nyak betaro ngalian pipis, gitu, ah. Cekat-cakat nak tedun. Sing nyidang ngomong apa? Oh. Tiang boya ten nyak, benjang suba pianak tiang pikuren, tiang iringan. Tiang iringan. Oh, ampun yang anti betaro pun unden ke tiang aturan di deweknya kang ayah. Wah. Oh, niki kan sing ada apa keto, nyen ja keturunan suba meneruskan. Oh, nika. Kalau tiang bani ngomong keto, tiang nak keturunan mangku masih. Oh, tiang keturunan mangku dalem masih. Tuh, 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 keto. Kalau tiang jani makelid, ada gelah tiang, tiang nak galah makelid, beli misan tuh nén tiang ayah. Beli misan tiang orang ayah sebab ngayah di pura. Tiang kan ngayah masih niki lebih luas. Ngayahin umat. Patuh masih mangku ada. Mamangku umat Hindu. Nika semeton sareng sami. Nika ngrereh pamangku, keturunan. Yén ten uli keturunan, ngangge pemilihan, ngangge lekesan, nyanjan seduri, nyanjan. Seduri nika, alih-alihan bo sing ada. Milih dadi, milih secara aklamasi boleh, ya anu, seriogin, anu. Oh, boleh. Memilih secara lotre, lekesan itu patukan melotre. Ah, itu salah satu cara terakhir nyanjan. Ya nyanjan ada positif negatif masih. Ini dini irip sing ada nak makeneh dadi mangku. Di luar daerah nak magarang nak dadi mangku. Bisa hubungi itu dasaran di kal tedun, no, bisa tombok. Oh. Yakti, tiang penelitian, tiang penelitian iki. Ada nak makeneh dadi mangku melajah bio. Ilah-ilah melajah. Suba bisa, gelah bo pura penuh mangku, bo, sing, oh. Gelah pura mangkune ke ruang, bo penuh sing ada. Jani ajak-ajak ruang, anu, ngae pura. Ah, asal ada anu, asal ada ke nak mati, asal ada nak sakit, ajak beruang meluasan kepada dasaran si A, dasaran si A, tunden ngomong kene, ba pipis gitu. Kuangan ngae pura kene. Sing ngae menjadi pura. Ngalih mangku meluasan ben ditu aja meluasan kan coba iya jelas ngomong mangku gitu. Ada yang begitu. Nak gumi liu ajak linggah, gumi linggah ajak liu. Aduh kene, aduh keto, belahan pane, belahan paso. Begitu. Nah, kita semeton sareng sami. Nika, ada saja kekurangannya dari sistem-sistem itu. Nah, raris, di Desa Pakraman, wenten pemangku puseh, wenten pemangku desa, wenten pemangku dalem, wenten mangku prajapati. Niki semua pemangku kahyangan désa niki. Semua perlu niki, semua penting niki. Raga né menempatkan. Dan tidak boleh masyarakat ni menilai mangku prajapati niki pangkat nak cenik to, mangku tebén-tebén to, gitu. Mangku kotor-kotor to. To bakat runguang ditu. Marah mangku mrajapati, nah kéto-kéto ja cangé. Kal aturan tiang ngatman ke mrajapatinya. Oh. Dan kéto penilaian. Mangku prajapati, mangku dalem, mangku désa, mangku puseh, atau mangku yang lain kahyangan désa nika statusnya adalah sama. Adalah mangkun désa. Cuma berbeda tempat tugasnya. Kan onyo désa madué to? Berbeda tempat tugasnya. Manakala mangku prajapati berhalangan, mangku dalem boleh pakai sementara di prajapati. Manakala mangku dalem berhalangan, mangku prajapati boleh ke dalem. Manakala mangku puseh berhalangan, mangku désa boleh di puseh sementara. Manakala sebaliknya, mangku désa berhalangan, mangku puseh boleh ngayah di désa. Itu diatur oleh bendésa adat. Oh, ampun memberikan penilaian yang negatif terhadap keberadaan pemangku. Asal pemangku nika diangkat oleh désa pakraman. Kalau pemangku merajan, ya merajannya yang mengatur. Ya. Kaitannya dengan cuntaka. Raga masih ngatur cuntakan pemangku. Ané ngorang cuntaka to nak raga. Ané ngatur cuntaka to nak raga berapa hari? Silahkan. Raga né ngatur nika. Kan liu niki cuntaka niki anggén apa? Anggéna pergunjingan sing pragat-pragat. Nak sebenarnya aluh adéng tergantung kepada kepentingan raga. Dadi koné mangku kumbang nak mati, takonin nak ning angkat, takonin dadia kumbang nak mati apa kéngkén. Kalau ten dadia kén ning angkat sampunang. Sampunang. Enten. Nika manten. Nah. Nika tentang pemangku. Nah, sajeroning maosang désa adat, désa adat wénten pemangku, prajuru, dan serati. Serati, serati niki adalah cara niki napi kan tukang banten. Nggih napi ten? Nah, harus uning ring pelutuk bebanten. Oh, di Bali raga benehna tatwa majalan 30%, kan? Susila majalan 30%, upakara majalan 40%. Kéto benehna. Kalau tatwa majalan 99%, upakara di Bali majalan 99%. Kerengan kéto karena serati tidak mau pelajari tatwa dan etika. Contoh, kal raga ngaé daksina. Napi artin daksina? Napi artin durmanggala biokanan prascita? Banten tataban. Napi gén wénten banten tataban? Iraga ngudalin di surya, apa pedahna anu kal nganggon suci, kal nganggon sesayut kéné dan kéto tawang artiné. Sing tawang aja serati. Tawang sih artiné nak mula kéto kan. Dini uling pidan kéto rayu ja gumi dini ya kéto. Sing perlu nawang tau. Kan kéto jawabné. Nika berarti durung margi 100% agama di Bali, baru margi akedik-kedik. Duaning sapunika, titiang kedah mapitunas ring jero serati, etika serati puniki mangda élingan. Asiki, yén raga jagi ngayah, patut raga asuci laksana. Apa artiné asuci laksana? Membersihkan diri. Ada dua cara membersihkan diri. Kocap mandi kecil, mandi besar. Yén mandi kecil, masugi manten, manyuginin muané bedur, Nyuwinin nyemuané beténan. Yén batas kéto kan dadi nyemak banten, dan dados mak banten, kan. Adi sing mandi kecil to. Harus mandi besar. Mandi secara keseluruhan. Membersihkan tubuh dengan mandi, membersihkan pikiran dengan ajaran agama, dengan spiritual. Kénten ajaran agama. Nah, raris disampun masiram, raris maias. Titiang nunas sampunang maias berlebih-lebihan. Jero serati ten dados maboréh. Maboréh ten dados. Kalau mapupur dadi. Kalau mapupur nak bedik-bedik, menci dadi, Pak Yan. Dados. Do nak nganti 3 senti ya inci ya. Sampunang ja nganti nganggo culilak apa. Apa adan to, Gék? Culilak. Nak sing juari nak orang celak, culilak orang. Pengadan to celak sebenarnya. Sing juari, culilak orang. Cilak orang. Itu nika sampun berlebihan, mangda sampunang saru artis ajak tukang banten. Saru artis ajak mangku istri. Saru. Karena di suatu daerah wénten kénten. Wénten kénten. Wih, mangku istri serati. Wih, nak mula jegég, putih, mulus. Aruh ja nelik-nelik mantan ketua parisada, mantan ketua parisada. Ketua parisada nak normal né nu. Jak sing begitu kita mulih uli pura apa? Oh. Kebetulan ngajak ibu né kesotoan ke pura. Oh, to, to, sebubang kéto, to, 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 wé, kéto amnya. Uli duri, sabek, sabek ngajak nyonya. To, to, kéto, semata nak muani, Bu. Nika. Ada lantas supir tiang, aja supir to, Ji. Anak ya bareng matanding ditu demen matanding-tandingan, nak maken makarya, tiang nak membimbing, nak matanding. Énten. Cek kéné, Bu, mana? Supir dia. Bu, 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 Bu. Ada. Jeg pedih mangku to. Héi, melang dah mapedau. Mangku né si tawang mangku né. Galak dan lain sebagainya memisuh isin. Itu kéto jenis pakaian. Kalung mas to lamun talin sampi gedéan dini, mulintang. Gelang lamun talin kebo gedéan. Coco mirah ada bal-bal. Oh, megréné. Né misi benini di tangkah napuh, né tebal né mas bakukut né. Kal tiang matakon kan jero manésa, jero manésa. Nak suung jumahan mangku to. Ada kéto. Lah, gelah nabo, jejeh pada maling ké nak suung lah jenang jumahané kéto dia. Sing kéto-kéto mana? Nika tolong, nika namun kejadian nika. Mau sampunang kadén raga sing mangku, karena hiasnya berlebih-lebihan. Ya raga mula cantik, dok hiasin aja cantiknya mula. Itu belah malah cantik lebih hiasin menyes tadi, melenceng cara gula tali. Nika semeton sareng sami élingang. Mapayas niki sederhana. Pang demen masih bapakné nyingakin, ising mapayas masih nasi demen ati nyingakin. Ini punya mapayas dik, menci bedik makenyir, aruh Déwa Ratu. Bikin anu gena kopi cek aruh geros. Ah, geros. Ah, sambilan nolih kurenan menék tun. Ah. Tun, harus kéto to. Demen batin kurenan. Kadung di luar minyo ngalih benya. Pedih aji jadi kéto-kéto kuruk ah kayak bapak. Pedih aji. Aduh. Nika jero serati nggih. Ah, sampun kénten. Teked di genah matanding niki. Genah matanding niki. Perkara niki. Jero serati ten dados Sebelum nika mapinunas dumun. Nurang banten pejati, dagingin suci becik, yan ten wénten suci pejati manten, wénten pejati canang sari manten. Oh, mau nak kenyang tadi. Ngacep Ida Déwi Tapini pinaka taksun tukang banten, mangda Ida lédang tedun. Nuntun serati duéné makarya banten, mangda sida purna, sida karya, sidaning don. Kéto. Tetuek sesuduk pangenika matur-atur ring Ida Déwi Tamini. Wau sapunika tunasang raga tirta ring Ida Déwi Tapini, tirtain serati niki. Mabija sapunika wau ngawit jagi makarya upakara. Élingan tan dados istri-istri masila. Tan pesan kedadosan masila. Uning tawang kranan sing baan masila? Yén masila, engkek nika nya. Aura anak banget. Wah, luar biasa nih aura niki. Bisa layu bebunga nya. Iya, itu. Coba ini sing layu bebunga nya. Nah, nika tan dados. Nika, yén ané lanang malah berkewajiban untuk masila. Né ané lanang. Ané luh harus matimpuh. Mengapa ané lanang sing baan matimpuh? Tan dados matimpuh né lanang. Kadék bancir raga yén. Yén ia bang matimpuh né lanang, batun dacéné majepit. Sing saja to. Aja maduang lah dukur pidan. Makanya né lanang tundéna masila. Matajuh sing dadi. Nah, mangkin wénten patakon. Pak Wayan, titiang nak istri masila sing bang tiang kén Pak Yané. Matajuh tiang sing bang kén Pak Yané. Tundén tiang matimpuh. Cek, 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 gitu. Dingeh munyi cek, cek, ah? Oh, beneh to ning munyin Pak Yan, gitu artiné. To. Cara mangkin Betara niki nak suéca tekening damuh sareng sami. Suéca. Betara napi to? Betara asam urat suéca ring titiang. Kiring antuk Déwi Rematik. Suéca ring sikian titiang. Mangda polih naler titiang ayah, ngaturang ayah, majajaitan. Sapunapi antuk titiang Pak Yan? Yén ten bang tiang masila. Sing kéto pinunas. Roh gampang, tau. Né kéné ké cara mangku, tau, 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 tau. Malinggih. Di depan ada méja. Tan ba masila apa, tan ba matimpuh apa. Tan ba menyalahi aturan. Karena di lontar ten wénten, ayo kita rikala angembataken ikanang upakara, ayo kita alungguh marikanang kursi. Sing ada kéto. Aduh, sing kéto. Makanya menegak di kursi matanding upakara dadi. Nggih. Oh, itu cara jalan keluarnya. Lho, raga nyén buung ngaturang ayah harus tiang rematik. Oh, tiang asam urat dadi sing ben tiang matimpuh, dadi sing ben tiang timpuh tuh. Nah, punah. Tidak mengurangi semangat. Itu semeton sareng sami nggih. Niku iringan serati titiang. Niku. Serati ritatkala mabaosan, ayu kita ujaraken ala. Ujar ménak juga pua warahakena. Sing dadi jero serati ngomong ané jelék-jelék raga ngaé banten. Yén ngomong ané jelék-jelék kena aura jelék banten nika. Ujar ménak pua wenang kawedar. Artiné munyi ané becik-becik, munyi ané luung, ané nyunyur manis, nika perlu napi? Dibudayakan. Nika né wenang medalang. Kénten jero serati, tiang nak cari ngintip serati matanding. Jetes ngomongan, "Mbok, mbok, kénkén cara ngaé daksina. Mbok, mbok, kénkén artiné kali misi tabak dara né kéné, ngaé kéné, pada malu. Sing dadi sing ngaéné kéto." Aduh, sing ngomong kéto. Né canang sari né kéngkén carané pepilas, mepilas buat tetuas né kéngkén. Jeg sing ada nak matakon kéto. Ngejek lén-lén satuané. "Eh, eh, Mén Iluh." "Apa, Mbok?" Kéto. "Apa, Mbok?" Nak sing dingeh. Apa dingeh cang? To ibi sanja to apa? Delod umah. Delod umah Mén Iluh to, Mén Sri apa? Nang udiang. Kan alih kan hansip sanja, nang udiang alih hansip. Yo alih mitra kéto. Jeg ngomongang alih mitra di pura. Sambil matanding, nika salah satu contoh tidak boleh. Ndak boleh ngomong kéto-kéto. Ujar ayuné wenang kawedar, élingang. Nika semeton sareng sami. Banten sané karyanin raga, banten sané kéngkén. Banten asil pepiguman raga ngiring mangku. Ngiring prajuru. Makanya prajuru mangku ngiring serati puniki trisakti. Tiga harus menjadi satu. Kalau ingin kita mewujudkan désa pakraman puniki, tutu tentrem keto raharja, apasir ukir gebah ripah, luh jinawi.